Nagbakunaan o bakuna sa barangay iti may kanwa tatangag sapa tatangal daw dito siyudad ti San Fernando para iti upat unag daag iti upat nga barangay may basarit report mali pa ti City Government siyudad ti San Fernando nga dagiti babakunaan para iti bakuna sa barangay tatangal daw kadagiti agdaad ti barangay Kabarwan, barangay Tangke, barangay Santiago Sur, Dalangayan na Weste. Marungi na to iti alas 9 itatnang agsabang gata alas 3 iti malam kaya iti venue Bombo Angelil iti daytoy may ganwat nga bakuna sa barangay itatang aldaw kat sadyay barangay Kabarwan syudad iti San Fernando wano Kabarwan no covered court kagiddan iti daytoy kaysa balang ti agtutuloy nga panagbakunaan iti dati nga venue isadyay gymnasium iti maysa kariti pangpribado pangdalan sadyay barangay Kalatan syudad ti San Fernando nga madatoy kat para iti second dose one kitay nakapagbakuna iti first dose hindi na palabas nga October 21, 2021 iti malam dali kat pasal palang iti agtultuloy nga panagbakunaan di syudad ti San Fernando at tapos nga baliklikan iti panakakaputda wano baliklikan iti tinatagsen na wano nakaro nga epekto iti COVID-19 dagiti babakunaan sa jay barangay Kabarwan covered court Bombo Angelil bitig amin dagitoy nga first dose kariti agnagritay dinakamat at tayo matlangan nga barangay agtutuloy iti panang ipaglagat iti City Government iti panagsuot ti face mask and face shield iti panagturong barang itoy nga vaccination centers kan dagitay dagitag second dose Bombo Angelil kat maipaglagat kadakwada nga itugot da dagitay vaccination cards da tapno tinastakat pa ditoy nga makita nga nakapag first dose na dagitoy Bombo Angelil. May plagip medical man kat dagitay aganay 21 nga senior citizen iti nabakunaan sa barangay Sakyod, San Fernando City, La Union. Kasapasad pala nga dito'y agtutuloyan nga bakuna sa barangay nga igaganumat tata iti City Government Ciudad iti San Fernando. Bombo Daniel Azabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo.